Tom Kellet qui arrive. Tom Kellet est devant. Je crois qu'il y a Mio 3, mais on va attendre. Hein. Le 2 il arrive, le deuxième. Il y a eu des ravitaillements. C'est pas Milko qui est devant parce qu'il est tombé au bout de la ligne droite au départ. Mio. Les deux Mio qui se suivent. Richard Fura, ça fait gaffe que c'est après. C'est Camille Chapelier qui a fait l'autre shot. C'est Smets, ça.